Iyayi, amene ndithu ndi Jomo Osman, kansala kana kuti mfumu ya mzinda wa Blantyre, kuyendera ndithu derali komanso kumaonanso monse momwe muli nyasi ndi kumawuza eni ake mashopu kuti iyayi, izizitu ndi zosaloledwa. Ndiye iyayi, ulendo wake ndithu unali wabwino kwambiri chifukwa amakhala akupanga interact ndi anthu osiyanasiyana. Aria? Janda, Janda, hey, can someone come out there? Hey, can someone come here? Hey? Ah. Who is the owner of this building? અબ્દુલભાઈ, આ કોણ ઓનર કોણ છે? ઓનર કોણ છે આ building? Daud, Daud, I don't know, Daud, Daud Musa. Yemweyo ali momo. Yomweyo bwana. Dikirani kaya kudere. Can you close the go outside? You are the owner of this building? No. Who's the owner? Mr. Musa. I work here, and the whole building is looked after by Mr. AGW. You are the one who look after it. No, I'm not. But you work for him. I work for him. Can you cross? We give you the message. Cross it. You go down there and see. Come. Cross it. Taona? Hapo wasikuwa. Eh? Hata hivyo naona. Ha? Wewe upe. The look after by is My brother, just close and call him if you want to. Close. Let's go there and tell you what you are looking for. We are not here to arrest you. Just come here. No, you're right, but what I- you need to report to your boss. That the mayor of the city of Blantyre was here with the CEO and the team. They were wanting this and this and this. It's what we are wanting. We don't come here for the case. Okay? Yeah. We just want to give you information. That's all. Zama mulapu chani chamo nakwera. Eh. Mona ulopo. Ibo. Ose baba naona. Mtawo ni mimi. Ose baba, ose baba, ose baba. Mabili ni mbone kila. Naona mezi mbili musaloma zaidi. Ha? Boma sangaye ni. Let's go down there. I want to show you. Naona ni. Izokumuka kumuka tana atakulipa mali. Eh? Eh, zabu. Okay, that was the one part. M1. You see all this? All this I just do now is the environment to look good. I'll pass your message and he explain Mr. Musa. He will come to you. Okay. Yeah, what will happen is today they also give a notice. Also, that because the mayor wants that to be done. So Yeah. we're giving you a notice. At least what we that within 72 hours, at least the place is done. I work on the wheel. Wafuna kuiona haijambulikana. Mapeto wangaja. Okay. Building will collapse. Okay. Yeah, but I'm Siwo. Makava aje asakala oda kutira. Katika kuika makava akutengidwa pompo pompo. Eh? Wa. Eh. Ingana dona. Ama. Awa kufipa. Ili mwina iti isabe utokera uko mwiona kumwe kuchukua pano ndiye koma ino ama bwera ndiye Jenga sali. abwera ni mai ndiye sawa banga jibwana ya bwerani mai tikamatoka pano mukuola ndiye ndiye ni zichokepo zonsezi amayi amayi atatu ndikazabe zathu apa choncho niwo mukawapanda kuyang'anira ndizakusamusani waineko zvakaitufika uko sekera mavuto ena ndi awo awasiya kupanga paki magali moto amakakweza mwamba uko Ali kuti mani pita kumuyitana ife. Eh? Saturday 7 so good. Iweyo? Taima kausafa usathabangire kuti usute. Izi izi zolakwa. Kuno kuli congestion kale, umomwe anayikira kuti ndidusana. Osati muyimitsa gali. Kazaite zaswa. Zaipisa madara. Ngumve umwe ndimodusana. Sayimise gali. Ujoseph. Mama bane? Okay. Osmani, unarudi hapo hiyo. Bueno, más o menos. Example. Maiona? Lokhu yakusatira. Now. Enda tatu sema amena kwa nini ndio nyinyi hao akaona ndio hawa eh ndio mazo tu kama tara bisa mandizaka aenda utapona koma tufua tuone kuti sikuona madzi kuti nero tikoleka tuone koma kudani sichoncho mata nani ndiona apa awa uku ena wanu kutapa makende awa ngama sopo chokera kukoma na kunzikiti ukoko amasopo ochokera ukoko baba eh amachokera kukoma na kunzikiti ukoko ase kushopu mulindani abwere kuno eh abwana amene mwabwere kuno eh abwere kuno ndiye madza kutungira wonse akulowa mutalo. Hello? Let's start. Mulimbi so wa blue belt. The China man. The China man. Yeah. Samazawo kubazoona nebarika. Shopu. Zezizisufika kuma kumasekera. Iwo asese muntu akaziora izi. Sizingane kuti asike bena pati kuti azira uzaora. Sikuzenzo design shop mu. Ase. Yeah. Kabuze lutafumize sajedwa. Ah, pangajani. Ama opa china chili chonse. Mike. Ba, akwela. Hello, hey. Hey, come here. Come. Too much. Aude, madam. You might go to China. This is already exercise. Okay. I got one. It's gonna come. Pamalo bosa yeah, you will get one kumanya all his compound. If you find this problem, you do an action. It's also hard to be a chaiba. Chaiba, 1 minute to live. Amen. Soda. Taiwan. Taiwan. Find out Vamos. Meeting. Ame, ana mafuna ni mwenyewe mwenyewe. Hello, how are you? Oh, I'm okay, I'm fine. We are on job, bro. Ujeni. Second. Second. Yes, how are you? I'm good, and you? I'm good. Just greeting you. How is it? How is it? Good to see You. anthu esi. Wow, wow, wow. Together. Okay. Sabu nazwa eh. Jerry. Ukupanga izikaye. Eh, sabu nokuina azwa. Ganesha. Ah, zapo atatu. Maganis. Ah, captain. Space. The first one, Sorry? Wewe mara nyama sasa hauta lazima. Wajika kumbali. Waje. Sekerani. Tiende huku kaye. Sekani. Tiende huku. Zabwera apo. Mfumo yalo lapho ngozanga